nangpo aphi tame. Arloso kangthum nangpo non ne. Korjang kangthum nangpo. So hello guys, so welcome to my YouTube channel. So kadokave lapen neli channel kelang arat aphan tame kardom pajirlo, lapen nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pulote subscribe tha, lasi don atum, kadokave aphan tame neli ahin pen kardom pajirlo. Lasi pini a-video mate pini a-vlogs abang ke lapu-an don marli atum mane di Adam Asarang kedun mane di dak, pini lo Hanse hem dak pere lo di, Sarsing Hanse lapen Monica Timungpi, alanglitum Adam Asar alongsi mane neli sitame dak ansi mane nangkedunlo lapen nanglitum kecheng pen kejut nanglitum a-video lang thorlo pulote nangchini bompo, lasi nanglitum aphan sitame nangpaklangpo lapen nanglitum kecheng pen kejut nang thornon. So don atum yo non abang ke di mane dalo, adim abang nangle lo ya, dalo ya, Adam Asar, Sarsing Hanse lapen Monica Timungpi. So anke bukai non nelitum a-group lo ya, actor lo lagi. Yo, pu ya actor lo. Non ke ponpo. Ke arloso ponpo ningve ke. Yo, ke pu ke horhak atum lo. Vangbomlo, vangbomlo. Anke non dak abang ke pini lo, chihu chiput dolang alam suka. Chihu chiput dode si mane di, dak arlo longpo. Anke chihu chiput. So, nanglang bom. Don atum yo pu ke nelitum a-grouping selo, nelitum a-group sitame dopik an. Anke dak nangkanghon sitame dopik an jo. Plek, seta la pu arlo ke. Jo. Non ke dak mane isi hini question arjupo, ansi dak arjudetlo pulote dak arlo lutphitpo. Masi Adam Asar pu kapinchong cheng abang lo nangchini ma? Lasi so Karbi atum ako pen kibi kang porong puti lapen itum Adam Asar along kapinchong cheng abang ke Relongbi lapen Harlongbi. Lapen Oh, don atum dak abang ke pini lo, chepangri bag atum kedo adim do. Tar, tar ba, tar ba de bro, sar odi, sar le tu sante. So, don atum finally non ke Adam Asar alongsi dolo, dak pini lo, arloso hem si dolo yo, alam abang ke di, camera abang ke me-o-det amatsi video quality sitame an clear o-edet ta thekpon thekpo, non abang ke yo, Adam Asar alongsi dolo yo, lapen pu neli pin tame dopik an, lapen non abang ke hadak pini ningve abang ke dak arloso hem lo, anke penap abang ke pinso hem lo, pinso hem si kedampo penap abang ke. So, pu nanglang bom kato. So, don atum non abang ke pini lo, chora ne chopok lo, an cholang lo, mane an sitame ingchirlap lo, alam abang ke helo, Umrongso pen dak ansi abang. Ke an chopok lo, non ke. Ke an chopok lo. Aro, aro mate dung pro lo. So, oi, ba, sab, sab, nanglepo, so, an chotdet, chotdet lo pulote. Abang ke. Oh, don atum non ke pini lo han an hekbom yo. Oh, hai pini han an non ke hekbom lo. An kecho thai lo de dak ke yo. Oh, pute non ke. Anta pu no han an manpo non ke. An nanglele lang non ke an. Oh, to, to. So non ke an sa nangle-etlo. Lok marli, me marli atum. So, don atum non ke ok sitame nanglelo, an sitame nanglelo, lapen non ke nangle laplo an ichopok lo ok sitame. Ok, so, an sitame nanglelo. So, non ke an kecho an vetlo. Yo. Han an sitame nangle laplo, non ke an ichopok. Okay. Do laplo bebe kingki so. Complete lo don atum. So, kunta kunolan bom, lapen non ke an cholang, so, non an chotang ke chetong nang de ho. Adam Asar pangri pangdon, jengtoi jengni arni non. asar pangri pangdon. Jingtui jingni arani nang nekai kanghon suri panongpi la nangphansi nekai kanghon suri panongpi la nangphansi. Don atum non abangke yo, mane di apor sitame do-ikpiklo lapen neli sitame mane mek kejang nangpo pu alam lo yo, alam abangke kevang sitame loving mati di don atum, lasi penap adap le puthot chetong thu-ik nang lapen penap abangke mane pinso hem lo, pin non abangke dak arloso hem mati di penap abangke pinso hem lo, lasi penap le puthot chetong thu-ik nang, lasi penap video along le puthot chetong thu-ik nang lapen neli sitame non abangke mek kejang nangpo lapen penap le puthot chetong thu-ik nang, lasi kadokave tame good night lapen kadokave tame penap next video along le penap chetong thu-ik nang. So kadokave tame ajo keme kardom, lasi penap le puthot chetong thu-ik nang. So, bye. So hello, don atum kadokave tame adap keme kardom, lasi don atum, lasi tuve abangke nangpaklang long-o-edetlo, mane di alam abangke pini lo ingting de ingting-o mati di line avedet amat ke nangpaklang long-o-edetlo lapen alam abangke hem pen sitame mane nanglederchetlo, alam abangke di tumi hem nanglederchetlo, lasi penang ke nangpaklang ponlo hedi, mane di camera abangke me-o-edet ta thek, mane di ador phone, ador kekom aphone mati don atum yo. Alam abangke lalo sita nanglitum aphan un-an ke nangpaklang ponlo lapen pini sitame pini abangke dak pinso hem lo hedi, dak pinso hem lo, lasi dak pinso hem sitame nanglitum aphan nangpaklang ponlo lapen nanglitum kecheng pen kejut an nanglitum video lang thorlo pulote nangli chinidun bompo don atum, lasi kecheng pen kejut an nanglitum video lang thorlo, lasi kadokave tame nangpaklang ponlo, lasi ante malom puthot alomso pen le puthot chetong thu-ik nang, lasi. Adam asar pangri pangdon, jengtoi jengni arani nang. Adam asar pangri pangdon, jengtoi jengni arani nang nekai kanghon suri panongpi la nangphansi nekai kanghon suri panongpi. So, don atum jo non abangke di mane kam sitame tanglaplo lapen non abangke mohor chini abang dinglo lapen non la photo chiclick ko japo anke la tangthailo pulote mane hem kachedampo. Yo la photo chiclick ko. Non abangke arloso lang lapen non abangke la chiclick angkelo pulote pinso atum pailo, pinso atum si chiclick ko. Non alomso pen te chiclick ko. Chiclick ko thai renti lo don atum yo. Adam asar, nang kedo atum lo. Non ke photo chiclick po anke hem chedampo pulo jo. Wah, cameraman atum lo jo lake.